Ini tuh original produk ya guys. Ini tuh tampil karakter tetap ya guys. Let's open. Ini bukanya agak sulit guys. Ini mungkin kita bisa dapat hologram ya guys. Ih, kita dapat gerbang nih. Ini gerbangnya guys. Habis gitu Hello Kitty. Ini hologram ya, SF yang Hello Kitty yang Pewangi. Nah ini kan udah ada tempatnya, kita simpannya di Thank you for watching ya guys. Ikutin data terus.